Pila pa yung LRT, oh. Pila pa. Abot hagdan. Talsik, guys. Shout out kay Manong. Nasa hagdan. Agoy, pinapasok na yun. Wow, wow. Shout out! Shout out! Oh, naku. Ayan oh, nangyayari. Ayan. Ito, apaw na doon. Apaw na oh. Apaw sa gutter. Apaw! Antaw! Oh. Dagat! Wow! Wow, dagat! Wow, dagat! Oh, dagat oh! Nakita nyo yung dagat? Sabi ko, pumapasok. Pumapasok. Sabi ni Kiko Pangilinan, wow, dagat! Shout out! Oh, ang lapad ng baha. Oh, dagat, abot na ang tatlo, no? Dagat na. Okay, wala na. Dahil dyan, hanggang dito na lang.